naˍ baꞈ 245 maˬ. 245, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. K'a muiˬ liꞈ chi teˇ maˬ htaꞈ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ te k'ai yoˬ. 245 maˬ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ, venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hpu ba peuˬ, venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hpu ba peuˬ, teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha, teˇ ceuˬ le awˬ pon bon lawˬ hpehꞈ tuˬ yawˇ te peuˬ. Bon maˇ lawˬ leh hk'e le chehˇ peuˬ, dawˇ sha tuˬ hk'a maˇ meh le. Yeˍsuˆ geh awˬ chawˇ maˇ te, Yeˍsuˆ geh awˬ chawˇ maˇ te, hk'aˬ ma g'a dawˇ haˍ tuˬ le. Beˬ ve lawˬ ve htaꞈ hk'a chehˇ, beˬ ve lawˬ ve htaꞈ hk'a chehˇ, sho sha tuˬ cawˬ maˇ ve laˇ, sho sha tuˬ cawˬ maˇ ve laˇ, dawˇ haˍ nyi maˇ taˍ lo, dawˇ haˍ nyi maˇ cawˬ, mawˬ geh bon ca lawˬ hk'a, dawˇ haˍ tuˬ yawˇ g'a hpuˇ laˇ ve, yawˇ hk'e ve awˬ chawˇ cawˬ laˇ. Ngaˬ hui g'a iˉ ve yawˇ shiˍ, ngaˬ hui g'a iˉ ve yawˇ htaꞈ hto piˇ leh bon ca. Nawˬ mawˬ hawˉ leh g'a nuˇ jaˇ, mawˬ hawˉ leh g'a nuˇ jaˇ, dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ laˇ, dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ laˇ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ nyi g'a va, htaiˍ hk'awꞈ paˇ nyi g'a, yawˇ htaꞈ hto piˇ leh bon ca. Nawˬ awˬ chawˇ nawˬ htaꞈ maˇ peuˬ laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ ca hto piˇ-oˆ. Yawˇ nawˬ htaꞈ a yehˬ chi yawˇ nawˬ htaꞈ a yehˬ dawˇ sha gaˇ sha la tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ, venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hpu ba peuˬ, venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hpu ba peuˬ, teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha, teˇ ceuˬ le awˬ pon bon lawˬ hpehꞈ tuˬ yawˇ te peuˬ. Bon maˇ lawˬ leh hk'e le chehˇ k'o, dawˇ sha tuˬ hk'a maˇ meh le. Yeˍsuˆ geh awˬ chawˇ maˇ te, Yeˍsuˆ geh awˬ chawˇ hk'aˬ ma g'a dawˇ haˍ tuˬ le. Beˬ ve lawˬ ve htaꞈ hk'a chehˇ leh, sho sha tuˬ cawˬ maˇ ve laˇ, sho sha tuˬ cawˬ maˇ ve laˇ, dawˇ haˍ nyi maˇ taˍ lo, dawˇ haˍ nyi maˇ cawˬ, mawˬ geh วัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ a k'a bon yehˬ chi ve teˇ ti awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ te ve, kawˇ lawˇ ve iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve pa taw leh le, maˇ oˬ ve chaw kaꞈ ha lehˬ a k'a a shu yawˇ dawˇ taˍ kuiˬ lawˬ k'ai ve heˆ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh laˬ leh bon g'a hu lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi, Caˇ laˇ maˆ ceuˇ caˬ yaˇ maˇ k'oˆ, laˬ taˍ ve hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi hk'e le shinˉ nyi ve awˬ yanˇ ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ la puiˉ law k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ti chi ve teˇ ti awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ awˬ pon yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh laˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui chi ma ma le co hpawˇ hpawˇ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ tuˬ shaˍ laꞈ yaˇ yanˇ lonˉ le teˇ ca ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ shehˍ ma kaꞈ shaˍ laꞈ ma kaꞈ gaˬ la taˍ, maˇ loꞈ la le. Bon jaˇ le. Teˇ hkui k'o yawˇ ve shaˍ laꞈ ma kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Yawˇ ve shaˍ laꞈ k'o hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh lo bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve shaˍ laꞈ yaˇ yaˇ lonˉ aꞈ le, laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ le ngaˬ hui teˇ ca pa htaˇ. Yawˇ hui maˬ ceh teˇ maˬ awˬ e kaꞈ laˬ ve k'o law le, awˬ e kaꞈ ciˉ tuˬ maˍ laˇ k'o, yaˇ kaꞈ le. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Leh awˬ e ciˉ tuˬ maˍ laˇ ngaˬ maˇ g'a maˇ. Awˬ bon jaˇ. Shaˍ laꞈ yawˇ kaꞈ chehˇ la le, shaˍ Beˍjaˍmiˍ kaꞈ mvuhˇ chehˇ la le, awˬ bon jaˇ meh, awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ. Teˇ geh bon g'a hu lawˬ la ve awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ awˇ naˍ liꞈ htaˇ k'o ngaˬ hui shaˍ laꞈ niˆ ra ve yehˬ k'a bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˇ naˍ liꞈ htaˇ hk'e k'o hk'e leh awˬ ti yehˇ ve awˬ hk'e leh chaw kaw lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˇ naˍ liꞈ htaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui shaˍ laꞈ niˆ la ve teˇ yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ yoˬ. Bon lawˬ hpehˇ law k'o hk'e leh yawˇ hui nyi ma liꞈ leh gu teh taˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ awˬ ti awˬ lawn bon lawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ la-oˬ ve law k'o, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ naˍ liꞈ hpaˆ hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ nehˬ bon lawˬ ve k'awꞈ cawˬ le. Chaw kaꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ bon lawˬ ve le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ moˍ pehˍ leh a shaꞈ hk'aˇ suh liꞈ taˇ hk'aˇ suh awˬ moˍ pehˍ leh nyiˇ moˍ shehˆ moˍ awˇ moˍ te leh chaw paˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ ve awˬ bawehˇ aꞈ liꞈ hpu maˍ piˇ, liꞈ hkawˇ ehˉ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ shiˍ laˬ ve law k'o kaꞈ, coˇ kaˬ lo ca hpehˇ kuiˬ piˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ tcuh hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaˇ nehˬ hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ le, hk'aˬ chaw ha lehˬ kuiˬ g'aꞈ yuˬ ve aꞈ kehˉ, coˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh henˇ leh, teˇ geh bon hu lawˬ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le aꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ leh yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Awˬ bon jaˇ le, oˇ ve GB laˇ. อาจารย์ที่คม ve awˬ viˉ ma le. อาจารย์ที่คม ve awˬ viˉ ma yawˇ kaꞈ cawˬ la k'oˆ law le. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ, maˇ g'a mawˬ leh, maˇ heˆ leh laˬ leh hkehˉ chaw laˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ hpehꞈ ve, ceˇ tuˬ laˇ k'o le. A ca pa mawˇ. Awˬ bon jaˇ le, a teˇ hkui teˇ g'aˇ laˬ leh maˇ g'a แนะนำ laˇ ve cawˬ sheˍ leh naˍ, oˇ ve hkehˉ chaw maˇ, yaꞈ shu mawˇ oˇ ve maˇ te leh le kaꞈ maˇ kaˇ. Awˬ bon jaˇ leh hk'e k'o teˇ g'aˇ le le ha lehˬ a k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Chi teˇ hkui htaꞈ taˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui teꞈ chiˉ maˇ taˍ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yuˬ veu laˇ taˍ ve htaꞈ laˇ shaˍ awˬ hkawˇ ciˇ hoˆ laˇ sheˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ hkui chaw hk'a peu-eˬ teˇ geh hpoˆ tu laˇ sheˍ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'a muiˬ lehˬ naˍ baꞈ 100 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ uiˍ ve 2 ehˉ 9 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha loˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ ve le. K'a muiˬ leh naˍ baꞈ 430 maˬ. K'a muiˬ leh naˍ baꞈ 430 maˬ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ g'aw tuˬ yoˬ leh, te te leh hiˉ hk'a gaˬ teˇ geh k'awꞈ g'aw tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Nyiˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jehˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Shehˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Awˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˇ, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Hkawꞈ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Suhˍ maˬ, ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hiˉ, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ tuˉ kaꞈ bon lawˬ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'aw ji awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ teꞈ chehˇ yeˬ chehˇ leh maˇ pehˬ maˇ pa leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve hpaˍ shehˍ cehˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ ngaˬ hui caˇ laˇ iˉ maˇ bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpoˆ laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ G'uiˬsha maˇ cawˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi choˬ kaꞈ gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma teˇ shiˍ le le ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui leh chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ hkui le le teˇ yanˇ le le chaꞈ chiˆ jaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi k'ai chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon hk'aˬ hk'e te leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a dehˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh paw sha la tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la tuˬ ve awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le bon hpawˇ shiˉ hpawˇ co ha hpawˇ g'a nuˇ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ chaꞈ chiˆ jaˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui laꞈ maˇ kuiˬ boˆ taˍ maˇ kuiˬ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ chi hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le, uiˍ yaˇ i yaˇ yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ peh jaˇ ve htaꞈ pa taw, biˇ shehˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw, naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha gu na-e laˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi chi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ htawˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo luˬ chehˇ suh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve co ha k'awꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve chaw htawˇ maˇ maˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon awˬ vuiˬ yuˬ leh hk'a dehꞈ te k'ai tuˬ ngaˬ hui htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to teh taˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to awˬ pon dawˇ nyi leh kanˉ te ve maˇ heˆ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi lehˬ, G'uiˬsha awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ nyi ve chi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e te uiˍ la mvuh la tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ piˇ taˉ la ve hk'e le na yuˬ leh hk'aˬ hk'e te k'ai leh mvuhˇ miˬ leh ha lehˬ bon hkawˇ zuhˆ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ dawˇ tcuhˉ taˍ tuˬ a ciˉ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo htawˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ g'aˇ shaˉ cuˇ baˬ yeˬ biˇ lawꞈ ve hk'a biˇ k'awꞈ piˇ laˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ shehˍ hpaˇ maˍ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ piˇ k'ai g'a ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ maˍ shehˍ hpaˇ maˍ shehˍ ma teˇ hpaˍ htawˇ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ k'ai g'a tuˬ ve htawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ teˇ shaˍ cuˇ yiˍ uiˍ la ve hk'e le, shaˍ teˇ shaˍ paw sha la ve hk'e le, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ leh teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ uˉ peunˍ gaˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve chaw hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw, bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve htawˇ hk'a biˇ hk'a sheˆ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ ve, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yaꞈ la paˇ neˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Meuꞈ ve kaˇ ve haˍ ve g'awˇ ve yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve chi ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ paˇ neˇ laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve leh, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi chi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve bawˆ daꞈ chaw daꞈ chehˇ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ chehˇ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yehˬ k'a htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ taˍ leh mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le awˬ hk'aw lo biˇ la sheˆ la chehˇ ve chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to chi hk'aˬ kaꞈ lo chehˇ taˍ kaꞈ, k'awꞈ la leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui puiˉ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ puiˉ la tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬ Laˇ huˍ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ 50 hk'awꞈ hk'a biˇ G'uiˬsha awˬ hoˉ te leh uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai shaˍ k'ai leh haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, bon pawehˇ kaꞈ te peuˬ taˉ-oˬ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ. Awˬ yanˇ chi maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chehˇ ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chehˇ ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu hk'a biˇ biˇ nawꞈ la tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hoˉ te leh uˉ peunˍ leh G'uiˬsha ve awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ biˇ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ miˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ ehˉ chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ taˍ leh, awˬ hoˉ awˬ naꞈ teˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le, nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ hk'ehˇ tiˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ daꞈ dawˇ leh yuˬ te ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ tiˉ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shawˍ leh, ngaˬ hui shiˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yehˇ hkanˍ daꞈ puiˉ ve, baˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve awˬ hk'aw lo, g'uˇ suhˍ hpawˇ caˉ leh te k'ai g'a tuˬ a ciˉ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ ve maˇ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ htawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, haˍ ve g'awˇ ve maˇ, paw ve sha ve maˇ g'a fuiˍ daꞈ leh hk'a shuˍ, teˇ geh laꞈ sheh caˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, g'uˇ suhˍ hpawˇ juˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha ciˇ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'oˆ lo awˬ hoˉ awˬ naꞈ teˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leuˉ leh k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ law laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi chi hk'e tiˉ te chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ teꞈ chiˉ awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ maˇ nawꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha Yeˍraˍmiˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ va leh chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca va toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hkui ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo luˬ chehˇ suh chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ ngaˬ hui jawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh haˆ haˆ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai ve k'o, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ shiˍ leuˉ leh leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ biˇ tawˆ la g'a htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha yehˇ k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi teˇ pawˆ bon lawˬ ve chi Ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ peuˬ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ la tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chehˇ aꞈ la ve yoˬ. Yawˇ awˬ to awˬ hk'aw meh ve law k'o, miˬguiˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ lawꞈ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve co ha hpawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ taˍ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yawˇ geh chehˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Na shehˍ hpaˇ na shehˍ ma teˇ g'aˇ le le htawˇ, na sha ve ceh tiˉ maˇ g'a hpehꞈ leh, na g'a ve hpehꞈ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ peˬ g'a pa g'a tuˬ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ teˇ g'aˇ le le nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpawnˬ laˇ sheˍ. Leh ngaˬ hui bon lawˬ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'aw jehˇ awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ naˍ liꞈ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui hpu taˇ shaw tuˬ yoˬ le. Hpu taˇ shaw ve chi teˇ shiˉ yaˇ nehˬ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ hkawˇ yehˬ k'a ve hk'aw lo k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. kaꞈ taiˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nyi haꞈ sha ga laˇ tcuhˉ taˍ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi shinˉ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Deˇ lehˬ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ leh, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ kanˉ te caˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ g'aw yuˬ sheh k'ai leh, ga laˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ pon yaˇ pon laˇ leh, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Deˇ ve k'o, chi teˇ shiˉ kaꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ g'aw yuˬ sheh k'ai leh, teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ka ka ca g'aꞈ g'a g'a taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui shaw hpoˆ taˍ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ hk'awˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve tanˇ tuˬ chi ve lehˬ maˇ ve maˇ heˆ, a ciˉ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ dawˇ cheˆ taˍ ve hk'a shuˍ, yuˬ la leh awˬ hk'e yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui ve tanˇ tuˬ chi ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh, nawˬ ve kanˉ uiˍ k'ai mvuh k'ai kehˬ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ yuˬ leh yehˇ la tuˬ, nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hk'awˇ chehˇ ve yoˬ. Liˇ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve teˇ chi pon teˇ pon kaꞈ, teˇ pawˆ ngaˬ hui nawˬ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui dawˇ cheˆ taˍ ve hk'a shuˍ nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ kaˇ leh, nawˬ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ pon yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nyiˇ ceuˬ nyiˇ hpawˇ lo G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Hpu shi chi ve ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma leh co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ ve kanˉ awˬ pon yehˇ la tuˬ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw pa ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo bon laꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve, k'a muiˬ lehˬ naˍ baꞈ 294 maˬ le. 294 maˬ, ca mawˬ hk'aw teˇ geh k'a chiˇ mvuh sheˍ. Teˇ shiˉ saˍ laꞈ lonˉ lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh na yuˬ-a veuˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 8 maˬ, kaˇ naˆ ehˉ 30 maˬ. Roˉmaꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 8 maˬ, kaˇ naˆ ehˉ 30 maˬ. Awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ, yawˇ fuiˍ teh taˍ ve chaw hui htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ ve yoˬ. Kuˬ yuˬ taˍ ve chaw hui htaꞈ htawˇ, yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ piˇ lawˬ peuˬ ve chaw hui htaꞈ htawˇ, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yoˬ. Teˇ keu saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ma gu ve teˇ geh bon hkawˇ htaꞈ na sheˍ-oˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. Peuˬ taˉ ve 2011 hk'awꞈ March a pa htaˇ, k'aw jaw chi teˇ maˬ lo chehˇ leh, hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ ve htaꞈ sheh k'ai taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ca hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ, April a pa 14 nyi, 13 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve awˬ nyi, awˬ g'aꞈ mi la htaˇ hk'a gaˬ, k'aw jaw chi teˇ maˬ lo uˉ leh, yaꞈ nyi teˇ pawˆ chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a hkaw-anˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, awˬ hk'aˇ gu laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ bon lawˬ k'awꞈ pui leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, kanˉ chi teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ ve, Thailand iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve kanˉ vawˆ paˍ Shaˍ Beˉ Leˍ leh Shaˍ Maꞈ Kawˆ ve htaꞈ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laiˉ maˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ceˇ caˬ awˬ shaˍ lonˉ Aˉ hk'awꞈ maˇ k'oꞈ-e-oˬ. Teˇ pawˆ teˇ hkui caꞈ bon g'a cawˬ chehˇ htaꞈ pa taw leh, kaˬ lo gaˬ la hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui laˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e le hkanˍ yuˬ leh bon chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ ve April pa 4 nyi te leh 7 nyi Mui daꞈ ve g'a te-a le. Hk'e k'o, shinˉ nyi kaꞈ teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, mvuhˇ hpeuꞈ k'o g'a hoˆ pawehˇ bon chiˇ mvuh bon lawˬ ve htaꞈ g'a te taˉ ve ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, peuˬ taˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ te leh Chiang Hai hpawˇ lo kaꞈ maˇ gaˬ jaw htaꞈ pa taw leh, ngaˬ chehˇ kaꞈ shawˍ law k'o naˬ hkehˍ meuˇ dawꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ shawˍ pawˆ k'awꞈ cawˬ taˆ leh, nuˇ Chiang Hai k'ai Chiang Hai te leh hk'aw k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Thailand awˬ hk'aw lo ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ g'a kuˬ laˇ paˇ laˇ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ haˉ teˇ kaˬ k'ai le, teˇ nyi teˇ kaˬ k'ai, awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ naˆ uˉ te daꞈ hk'e te chiˇ shiˍ laˇ leh, a yaꞈ mehˉ htaiˍ ngaˬ hui Chiang Mai ve le k'awꞈ gaˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi teˇ pawˆ teˇ k'o lehˬ, meuˇ lonˉ hk'awꞈ ve le, ngaˬ hui Thailand bon tcuhˆ peuˬ awˬ paˇ lo cawˬ ve ceˇ caˬ lonˉ geh teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve bon hkawˇ awˬ g'aˇ g'a ceh daꞈ ve awˬ pon ha lehˬ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, peuˬ aˉ ve 2022 hk'awꞈ October ha pa teˇ pawˆ laˬ htaˇ, bon yehˬ chi teˇ maˬ hk'aw lo maˇ g'a gaˬ, awˬ pa pa teˇ k'o gaˬ-oˬ le. Hk'e chi teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ leh ngaˬ awˬ to leh ngaˬ Yeˍsuˆ shehˍ ma ve awˬ lawn teˇ k'o aꞈ sheh, ceˇ cawˬ shaꞈ lonˉ kaꞈ ciˉ nehˆ na k'ai peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ciˉ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo a ciˉ htehꞈ iˉ neuꞈ k'awꞈ te leh k'awꞈ nehˆ na laˇ gaˇ ve awˬ kanˉ te chehˇ ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ awˬ to tiˉ teˇ k'o, nawˬ hui cawˬ paˇ awˬ htaiˇ k'aw law k'o, maˇ saˍ hpaˍ naˉ maˇ miˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ 12 ceuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ shu htaꞈ ga piˇ ve leh uiˍ la mvuh la ve teˇ hpawˇ lo ngaˬ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ lo awˬ vuiˬ yuˬ leh kanˉ te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ meh htaꞈ law k'o, awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ ve teˇ hpawˇ lo nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, kanˉ te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e ngaˬ kanˉ te k'ai chehˇ ve k'o, ngeh chaweh ve Kaˇlaˇ hk'oˆ a k'oˆ law k'o, CSDD k'oˆ ve le, Christian Social Service and Development Department chi ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma k'o, Leadership Development Program Department le, awˬ hoˉ awˬ naˬ uiˍ la mvuh la hpawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ a shaꞈ 10 hk'awꞈ hpaˆ gaˬ peuˬ le. Chi teˇ hkui Kaˇlaˇ cawˇ yehˬ lo henˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hk'ehꞈ chi awˬ hk'ehꞈ hkawꞈ naˉ le, grade 6 level 6A chi ve awˬ hk'aw lo henˇ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, a shaꞈ teˇ hk'awꞈ leh suhˍ pa hk'e gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ piˇ awˬ to ngaˬ hui geh chehˇ leh, le aˉ hk'awꞈ nyi haꞈ shaˉ la leh yaˇ yawˇ ve awˬ hawehˬ paˍ ehˉ geh teˇ geh nyi leh g'a chehˇ taˍ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui ngaˇ g'aˇ laˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh caˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn g'a cehˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a muiˬ daꞈ ve le, hk'o k'oꞈ e daꞈ va daꞈ ve kanˉ g'a te daꞈ ve chi teˇ maˬ chi awˬ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ suhˉ teˇ diˬ pui-e tiˉ k'oˆ ve chi awˬ chi teˇ hk'aˇ awˬ hkui hk'a cawehˬ cawehˬ tawˆ la ve le. Leuˉ leh chi aꞈ kehˉ htehꞈ iˉ nyi g'a k'awꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ suhˉ teˇ diˬ pui-e tiˉ k'oˆ ve chi awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a cawˬ jaˇ ve, tcuhˉ kuiˬ g'a biˇ jaˇ ve, tcuhˉ kuiˬ g'a naˉ jaˇ leh awˬ hkui g'a cawˬ jaˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mawˬ hpehꞈ shiˍ hpehꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui chi kaꞈ lo bon lawˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ bon hkawˇ g'a piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Caˇ laiˉ maˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ awˬ ve chi ve chi awˬ bon hpawˇ te chehˇ ve teˇ moˍ cawˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ baˬ awˬ cuˇ yiˍ hpawˇ yehˇ leh te chehˇ ve teˇ moˍ cawˬ. Hk'e law k'o, chi ngaˬ hui company kanˉ hk'aw ka te chehˇ ve teˇ moˍ cawˬ, liꞈ chehˇ teˇ moˍ cawˬ le. Hk'e k'o, venˇ lonˉ hk'aw cawˇ leh cuˇ yiˍ awˬ hk'ehꞈ biˇ jaˇ kuiˬ awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh bon hkawˇ g'a cehˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a co co-e teˇ k'o lehˬ, Laˇ huˍ hkawˇ g'a k'oˆ law k'o, g'a yuˬ daꞈ naˉ nehˬ le, g'a k'a yuˬ daꞈ ve k'oˆ loˬ le. Hk'e awˬ pehˆ le lehˬ te maˇ hpehꞈ naˉ le. Awˬ lawn k'o, biˇ lawꞈ-a ve deˇ deˇ ve htaꞈ pa taw leh naˉ mawˬ kuiˬ shiˍ kuiˬ mawˬ jaw hpfuh jaw-a ve htaꞈ cuˇ leh le. Hk'e k'o chi ve aꞈ, Liꞈ hpu htaˇ, Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, hk'e k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ mawˬ peuˬ shiˍ peuˬ-a deˇ deˇ htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui nehˬ chaw yaˇ awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ awˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ yuˬ mehˉ taˍ ve awˬ cehˬ k'awehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ ceuˬ cawˬ puiˉ ve le. Hk'e k'o awˬ cehˬ k'awehꞈ cawˬ ve oˇ ve chi ngaˬ maˇ nyi mawˬ kuiˬ awˬ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ nyi mawˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi maˇ nyi mawˬ kuiˬ awˬ k'o, ngaˬ nyi mawˬ leh G'uiˬsha chi a hpu dawˇ pawnˍ laˇ ve cawˬ le. Hk'e k'o oˇ hk'e le ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh bon hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, awˬ lawn lonˉ ma chi ve htaꞈ teˇ geh te leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve le k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ cawehˬ te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ cawehˬ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ cawehˬ te leh k'ai chehˇ laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ cawehˬ te leh shaˉ g'awˬ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ k'o, ngaˬ hui hpehˇ peu piˇ a nyi hk'aˬ hk'e laˬ tuˬ le. Htaw k'aˉ nawˬ k'aˉ, htaw pehˉ nawˬ pehˉ le, htaw liꞈ k'aˉ liꞈ k'ai ve le, yawˇ k'ai cawˇ g'aꞈ maˇ k'ai maˇ heˆ laˇ. Hk'e k'o yawˇ chehˇ cawˇ g'aꞈ maˇ chehˇ, htaw pehˉ nawˬ pehˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ hpaˆ hpaˆ ngaˇ ngaˇ hpehꞈ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi chi hk'e maˇ heˆ awˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ a shu le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. A sheh g'aw k'ai taˍ peuˬ ve, meuˇ hk'aw mvuhˇ paˍ Saˍlaꞈ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve awˬ hk'aw lo, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ 8 ka naˆ 30 awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ a ciˉ k'awꞈ nawˬ tu hiˆ tu piˇ ve naˉ, jawˬ caˆ suh ve teˇ hpaˍ law k'o jawˬ caˆ teꞈ la tuˬ awˬ pon, jawˬ caˆ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o chaw hkawˇ nawˇ la tuˬ awˬ pon naˉ le. Laˇ huˍ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, chi hk'e k'oˆ a laˇ k'o Laˇ huˍ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ biˇ jaˇ-oˬ le. Jawˬ caˆ suh ve k'o jawˬ caˆ teꞈ la tuˬ, jawˬ caˆ teꞈ ve k'o chaw hkawˇ nawˇ la tuˬ awˬ pon naˉ, chaw hkawˇ nawˇ a ve chaw k'o, chaw hk'e le awˬ hpfuhˇ teh daꞈ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ve naˉ. Oˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw law k'o, yaꞈ nyi awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ awˬ pon, chi ve htaꞈ bon maˍ paˍ Caˍ Pawˇluꞈ chaw Roˉmaꞈ liꞈ chi teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh chaw kaˬ lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le k'o, awˬ lawˉ htaˇ kaꞈ yawˇ fuiˍ teh taˍ ve chaw hui htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ ve yoˬ ce. Yawˇ fuiˍ teh taˍ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e htaˇ fuiˍ teh ve le k'oˆ k'o, prophet Iˉsaˍyaˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ feuˍ teh ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ pon co-e le. Hk'e k'o chi ve Liꞈ hpu, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ 540 BC hk'e htaˇ kaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha chi prophet Iˉsaˍyaˆ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw leh feuˍ teh taˍ laˇ-oˬ ve, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ hk'aˇ gu teh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ prophet Iˉsaˍyaˆ htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maw piˇ taˍ peuˬ ve G'uiˬsha ve kanˉ hk'a hpehꞈ ve yoˬ le. Kaˇlaˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'oˆ law k'o redemptive plan, redemptive k'oˆ laˇ k'o tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ-oˬ ve le. G'uiˬsha yawˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ doˆ keu taˍ leh awˬ hk'aw leh gu teh taˍ ve kanˉ hk'a tehꞈ chi hk'e le na g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Liꞈ hpu piˍ awˬ suhˉ co-e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh k'awꞈ te tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ kawꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ Caˍ Pawˇluꞈ yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ nawˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Kuˬ yuˬ taˍ ve chaw hui htaꞈ htawˇ yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Kuˬ yuˬ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ daꞈ kehˬ ve tiˉ maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ k'oˆ leh chaw yaˇ leh venˇbaˆ k'oˆ ve chaw ngawˇ a ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngawˇ a ve awˬ shaˉ baˬ tuˬ awˬ pon chaw yaꞈ k'aw hk'aˇ cawˬ. Yaꞈ k'aw hk'aˇ oˇ ve lehˬ a ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh yawˇ ve g'a sheˆ taˉ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi ve htaꞈ cuˇ leh ngawˇ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ shaˉ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, daꞈ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yawˇ te laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ hkui k'o ngaˬ hui Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ loꞈ-e tuˬ chi ve lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hk'aw lo a yehˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ kuˬ yuˬ taˍ ve chaw hui htaꞈ htawˇ yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ ve chi htaꞈ yehˬ tiˉ peuˬ-aw laˇ maˇ heˆ awˬ mehˍ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ peuˬ ve chaw htawˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ tawˆ la piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ ngawˇ taˍ ve htaꞈ k'ehˆ baˬ peuˬ taˉ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw awˬ lawˉ peuˬ hpehꞈ la suh ve. Hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ la peuˬ ve chaw htaꞈ hk'e le hpehˇ peuˬ-a ve maˇ heˆ awˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ k'awꞈ yehˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu taw shiˉ teˇ taw hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ ceuˬ le le lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ baˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon te chehˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ chi teˇ taw ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'o a sheh bon kuˬ hkawˇ g'aw k'ai taˍ ve 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ le k'o, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ taw lehˬ tcuhˉ kuiˬ biˇ jaˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw tcuhˉ kuiˬ biˇ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'aˬ hk'e te hk'aˇ lo chehˇ taˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le teˇ hpawˇ lo juˇ k'ai chehˇ ve le. Chi ve ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ g'awˬ tawˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn awˇ maˬ hk'e tawˆ la ve le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha ve paw hkuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui lehˬ caˉ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ hpaˆ maˇ guiˇ leh caˉ daꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ lawn chi htaꞈ dawˇ nyi Liꞈ hpu taw chi teˇ taw htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh leh, awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha hk'aw lo yonˍ yeˬ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o, naˍ baꞈ teˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha hk'aw lo yonˍ yeˬ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ law k'o, embracing our identity k'o, embrace k'oˆ le, embrace k'oˆ ve chaw k'uˉ tiˍ-a ve, k'uˉ tiˍ-a ve maˇ hpaˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a k'uˉ tiˍ-a ve k'oˆ gaˇ ve le. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'uˉ tiˍ-a k'o hpehˇ peu hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ embrace k'oˆ ve chi k'uˉ tiˍ-a ve chaw maˇ hpaˆ hpehꞈ-aw. Peuˬ leh g'a k'uˉ hpfuhˇ suh ve yoˬ. G'a k'uˉ chi suh ve yoˬ. Hpehˇ ce-a law k'o maˇ hpehꞈ-o. Hkoˇ-e ve yoˬ. Paˆ k'ai ve yoˬ. Luˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ pa taw leh g'a k'uˉ tcuh. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a k'uˉ tiˍ-a ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve identity k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ yiˉ tcuhˉ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma yiˉ tcuhˉ taˍ ve le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yiˉ g'a tcuhˉ taˍ cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve yiˉ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo g'a tcuhˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yonˍ yeˬ ve yiˇ maˇ tcuhˉ taˍ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ haw haw haˉ haˉ k'aw k'aw k'a k'a k'ai peuˬ a laˇ law k'o, ngaˬ hui ve co ha ceh tiˉ sho-eˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ luˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve awˬ ti awˬ ta, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve chaw yaˇ ve chaw law vaˇ law awˬ kaˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ le kaꞈ a hk'e le k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi awˬ leh meuˇ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ daꞈ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw leh, yonˍ yeˬ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 42 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve le. Mehˆ cuˉ taˍ ve ngaˬ hui ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ toˇ jaw sheˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ toˇ tcuh piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ve naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ awˬ g'euˆ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ leh, k'ai haˍ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ hpeˍ lehˍ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na te piˇ tuˬ yoˬ. Prophet Iˉsaˍyaˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ la sheˍ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ piˇ leh hpeuꞈ maˍ taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw htaꞈ maˇ mawˬ jaw ve awˬ hk'aw lo yawˇ yaꞈ k'aw k'ai tcuh chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'ai tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ jaw ve, maˇ shiˍ jaw maˇ toˇ jaw ve htaꞈ g'a k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve teˇ maˬ lehˬ, yonˍ yeˬ ve nyi ma chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a k'oˆ tcuh taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ htaw yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le k'oˆ k'o, tawˇ paˉ g'a te ve law k'o, ngaˬ hui caꞈ poˍ teˇ hkeh poˬ k'ai ve k'oˆ lo, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ poˬ k'ai ve naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ baˬ awˬ ca nyi g'aꞈ law k'o, kaˇ hk'e le nyi g'aꞈ tuˬ maˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo yawˇ nyi g'aꞈ tuˬ ve teˇ ceuˬ chi a, caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ meuˇ kuiˬ lo mvuhˇ hpeuꞈ nyi g'aꞈ tuˬ cawˬ le. Yawˇ ve chi ve computer te leh te a ve, hk'aˬ nyiˇ peˍ gaˬ-oˬ ve poˬ k'ai-oˬ ve le. Hk'e k'o, nawˬ poˬ k'ai tuˬ ve, nawˬ yaꞈ e tuˬ ve caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ chi a hk'aˬ nyiˇ laˆ cawˬ shawˍ le, hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ g'a g'aꞈ tuˬ ve le. Nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo mvuhˇ haw diˬ chi meuˆ chehˇ ve chi a heh jaˇ laˇ maˇ heh ve laˇ, moˬ diˬ chi a cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ, hk'aˬ hk'e g'a hpaˍ k'ai tuˬ ve le. Chi ve a maˍ laˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ g'aꞈ toˇ ve le caꞈ poˍ. Hk'e pa taw mvuhˇ hpeuꞈ chaw Chiang Mai ve hk'awꞈ maˇ k'oˆ le teˇ kaˬ le, mvuhˇ hpeuꞈ caꞈ poˍ g'aꞈ toˇ ve chi ve a nyi leh g'aꞈ toˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ htaˇ yawˇ yaꞈ cawˇ ve caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ lo gaˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e te nyi k'o, caꞈ poˍ a ma pa taw mvuhˇ hpeuꞈ g'aꞈ toˇ g'a ve le, maˇ k'oˆ ce ve leh naˍ g'aꞈ paˍ g'aꞈ mehˆ mawˬ ve leh naˍ, maˇ heˆ leh yawˇ kanˇ paˆ cawˬ leh naˍ dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ geh lo awˬ hk'aw nyi g'aꞈ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a hk'a biˇ keu g'a ve le g'uˇ suhˍ lo. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui maˇ g'a hpfuhˇ jaw ve, maˇ g'a mawˬ jaw ve awˬ ti lo ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai ve yoˬ. Maˇ g'a mawˬ jaw ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui g'a juˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e le g'a te tuˬ ve le. Ngaˬ chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e le g'a te juˇ k'ai tuˬ ve le. Ngaˬ maˇ shiˍ maˇ mawˬ jaw ve awˬ kaˬ lo k'ai ve chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ taˍ pa kawˆ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hk'aˇ lo hk'aˬ hk'e le k'oˆ taˍ ve le k'o, a sheh taˇ k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a peuˬ awˬ g'aˇ yuˬ, yonˍ yeˬ ve nyi ma te leh juˇ k'ai ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw chi teˇ maˬ lehˬ, awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui juˇ k'ai g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw lehˬ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ yonˍ yeˬ ve nyi ma htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ doˆ keu taˍ leh yaꞈ k'aw juˇ k'ai loˬ. Taˇ kawˆ, aˬ htoꞈ ma tawˍ hpfuhˇ la g'a yaꞈ piˇ le. Yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ juˇ k'ai ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ ti lo gaˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hui lehˬ, bon kanˉ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kaˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve ceˇ caˬ shaꞈ lonˉ ceh tiˉ bon kanˉ te leh te peuˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma Liꞈ hpu cawˇ yehˬ yaꞈ peuˬ ve chaw ceh tiˉ bon kanˉ te leh te peuˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'a kanˍ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, leuˆ yuˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ kawꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hk'a chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kaˆ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ to chiˇ aꞈ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 12:1 lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ ve teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e le g'a te k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh te k'ai ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kaˆ awˬ hk'aw lo teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh te k'ai ve k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ aˬ htoꞈ ma chiˇ aꞈ piˇ cawˇ le k'o, ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ leh ngaˬ hui ve awˬ to co ha nyi ma hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ maˇ chiˇ aꞈ aꞈ te leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ te leh g'a laˬ ve, yuˬ g'a ve mawˬ g'a htawˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ law k'o, oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na maˇ yeˬ g'a ce. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ to maˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ law k'o, ngaˬ nyi G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ, shaw maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve a shaꞈ co ha ngaˬ hui ve nyi ma ngaˬ hui ve awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ awˉ lawˉ peuˇ chiˇ aꞈ piˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ chi ve htaꞈ yawˇ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ piˇ chi ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te cawˇ jaˇ ve maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˇ liˇ bon pawehˇ 50 hk'awꞈ biˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ daꞈ jaˇ ve tawˇ tcuh hk'aw lo yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te hk'a ve teˇ kuiˬ hpaꞈ k'ai hpaꞈ k'ai, G'uiˬsha leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ g'aˇ te ve lehˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ dawˇ g'aꞈ dawˆ le. Yaꞈ nyi ngaˬ ceˇ caoˬ shaˍ laꞈ maˇ heˆ, yaꞈ nyi ngaˬ bon ve ka ma ka awˬ moˍ maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hk'aw ve ceˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ hk'e ceh leh maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuꞈ kawˍ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a chehˇ taˍ ve ceˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui oˇ hk'e le te hkanˍ yuˬ leh maˇ chiˇ aꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve ceˇ caoˬ yaˇ hk'aˬ ma maˇ jaˇ kaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, i jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ shehˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'aw hpawˇ chaw hpawˇ kaꞈ oˇ hk'e le cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ ve i ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ yehˇ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ naˍ baꞈ te teh leh chiˇ aꞈ leh te k'ai ve awˬ lawn k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ bon te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma chi awˉ lawˉ peuˇ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve chi htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ ma g'a mawˬ le k'o, daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ ce, holy nation, daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ. Laˇ-oˬ ve yaˇ ve daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ, yaꞈ hk'aˇ Kaˇlaˇ ve yaˇ chi holy nation. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve mawˬ kuiˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve community le. Kaˇlaˇ hkawˇ community, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ. Aˬ ma ve community le yaꞈ nyi ngaˬ hui Christian community, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceuˬ caoˬ le chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceuˬ caoˬ awˬ moˍ suhˍ hpehꞈ la-oˬ law k'o, awˬ moˍ suhˍ chi ve chi awˬ moˍ suhˍ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh hpehˇ tiˇ hpehˇ sha hpehꞈ ve maˇ hpehꞈ, teˇ suhˆ teˇ diˬ pui-eˬ tiˉ g'a hpehꞈ ve unity. Chi htaꞈ pa taw leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ community and unity le chi ve teˇ maˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ la-oˬ law k'o, ngaˬ hui geh lo awˬ moˍ awˬ suhˍ cawˬ ve hk'e le, teˇ suhˆ teˇ diˬ pui-eˬ tiˉ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw lehˬ chi hk'e g'a hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, awˬ moˍ awˬ suhˍ hpehꞈ htaˇ k'o, teˇ suhˆ teˇ diˬ pui-eˬ tiˉ k'o tawˆ la ve yoˬ. Teˇ suhˆ teˇ diˬ pui-eˬ tiˉ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ law k'o, awˬ moˍ suhˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ to teˇ to tiˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ awˬ to chaw teˇ to-e tiˉ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e le k'oˆ gaˇ tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kaꞈ, awˬ moˍ awˬ suhˍ hpehꞈ la-oˬ ve law k'o, hpehˇ tiˇ hpehˇ sha htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ htawˇ k'aˉ nawˬ k'aˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Teˇ g'aˇ teˇ dawˇ hk'aˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ dawˇ hk'aˇ, nawˬ cheuˬ ngaˬ cheuˬ, nawˬ puiˉ ngaˬ puiˉ le, oˇ hk'e te leh awˬ hk'e leh hpehˇ tiˇ hpehˇ sha taˇ k'ai tcuh piˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ suhˍ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh teˇ moˍ teˇ suhˍ tiˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ piˇ le. Hpehˇ tiˇ hpehˇ sha hpehꞈ ngaw ngaw te laˇ law k'o kaꞈ, k'awꞈ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma te Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tsuhˇ kehˬ piˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, daꞈ kehˬ ve, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ kuiˉ awˬ haiˉ hk'e ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ moˍ hpehꞈ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ moˍ oˇ ve yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ chiˇ aꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon tsuhˇ kehˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn uiˍ jaˇ ve le. Awˬ moˍ awˬ suhˍ hpehꞈ la awˬ lawn k'o, chaw yaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh, yaꞈ suhˉ teˇ shiˉ ngaˇ chi k'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ hk'aw lo ngaˬ hui ve LBC ve ประธาน lonˉ kaꞈ k'oˆ k'ai-oˬ le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ yaꞈ chi awˬ, a ciˉ shiˍ a laˇ puiˉ a laˇ htaˇ gaˬ laˇ k'o, saˍ laꞈ chi awˬ maˇ k'oˆ le. Saˍ laꞈ k'oˆ ve kehˉ saˍ laꞈ hkawˇ yaw naˉ, saˍ laꞈ maˇ heˆ, saˍ laꞈ hkawˇ yaw ve le. Saˍ laꞈ hkawˇ yaw ve k'oˆ law k'o, a ciˉ cawˬ e le. Hk'e k'o, yaw ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ cawˇ ve teˇ k'o k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ hk'aˇ hteˇ teˇ k'o le haꞈ yuˬ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ, awˬ hk'aˇ maˇ hteˇ ve awˬ hk'aw lo ca yaw keu ca juˆ keu a laˇ k'o, awˬ moˍ awˬ suhˍ chi ve chaw teˇ pawˆ tiˉ pe tawˆ a laˇ ve hk'e le k'ai ve le. Oˇ hk'e le ve ca hpehꞈ la ve. Oˇ hk'e le te pe tawˆ a laˇ law k'o, k'awꞈ g'awˆ cuˬ daꞈ tuˬ chi awˬ haˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, oˇ hk'e le ve maˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi chi awˬ, G'uiˬsha chi awˬ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, tsuhˇ hpfuh tsuhˇ kehˬ piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, tsuhˇ hpfuh tsuhˇ kehˬ piˇ ve chi awˬ ngaˬ hui chaw yaˇ te g'a-oˬ laˇ k'o, chaw yaˇ maˇ te g'a. Ngaˬ hui chaw yaˇ te g'a ve awˬ laꞈ sheh meuˇ aꞈ jeꞈ meuˇ ngawˉ a law k'o, sha pehˍ yuˬ leh tsuhˇ baˬ teˇ k'o peuˬ le. Covid a naˍ htaˇ spray le, a kuˬ hawˉ g'a bawˆ ve, yawˇ Covid ngawˉ a law k'o spray bawˆ a k'o, laꞈ haiˉ mehˇ k'oˆ leh yawˇ chaw protein oˇ ve awˬ chu deˇ deˇ hu a ve leh Covid hpfuhˇ shehˍ ma chi awˬ, oˇ kaꞈ oˇ ve a ma leh suhˆ tzuhˬ hpehˇ keu piˇ a law k'o, teˇ hk'e teˇ nyi hko baˆ te leh awˬ hk'e suh ve k'oˆ le. Oˇ hk'aˇ htaˇ gaˬ teˇ k'o te g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma hk'aw chaꞈ chiˇ ve awˬ jaꞈ tsuhˇ hpfuh tsuhˇ kehˬ piˇ tuˬ ve chi awˬ ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a. Te g'a ve chi awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ leh yawˇ ve awˬ shaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ k'awꞈ te leh te g'a ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ ve teˇ ha pa teˇ pawˆ chi ve lehˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve lehˬ, a hk'e le maˇ heˆ awˬ. Peuˬ aˉ ve maˇ chi a pa awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ Easter Sunday yoˬ le. Chaw g'a te ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, yawˇ ve a shaꞈ 33 hk'awꞈ kanˉ te ve awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ hu hpehˇ yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve, yawˇ ve awˬ suhˍ g'a sheˆ taˉ ve, awˬ shaˍ g'a sheˆ taˉ ve, yawˇ suh ve ceh tiˉ peuˬ a laˇ maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve suh ve teˇ ceuˬ cawˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ Hkriꞈ yaˇ te ve chi lehˬ, naˍ naˆ maˇ cawˬ hk'e le, awˬ bon g'a maˇ cawˬ, awˬ hkui g'a maˇ cawˬ, a hk'e le yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ ta pehˉ meuˇ g'uiˬ leh awˬ shaˍ awˬ ta hkaoˍmonˇ chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo ngawˉ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tsuhˇ hpfuh tsuhˇ kehˬ la leh k'awꞈ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ daꞈ kehˬ la piˇ tuˬ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e le te g'a peuˬ law k'o, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e le cawˬ le a sheh, g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai peuˬ ve awˬ ha 30 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a nyi le, hk'a dehꞈ g'a nyi mehˍ. Bon lawˬ la leh awˬ chaw tiˉ cawˬ shaˍ laꞈ maˇ k'oˆ, cawˬ sheh k'ai shehˍ hpaˇ g'aw hk'awꞈ daꞈ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ ceh g'euˆ leh ponˬ lawˬ-e ceh taˇ te g'aw hpehˇ le. K'a muiˬ liꞈ k'a g'a ponˬ lawˬ-e ceh taˇ te k'a hpehˇ. Nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ doˆ keu taˍ leh awˬ hk'a leh k'a muiˬ liꞈ teˇ pfuhˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ bvuhꞈ taˍ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na leh awˬ hkui hk'a caweh caweh k'a nyi. Oˇ teˇ hk'aˇ awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ laˇ taˍ ve tcuhˉ kuiˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ chehˇ-oˬ le. Hk'e k'o a sheh g'aw hk'awꞈ daꞈ ve awˬ ha 30 awˬ hk'aw lo g'aꞈ hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Tsuhˇ hpfuh tsuhˇ kehˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ hui a htoꞈ ma k'awꞈ te, a htoꞈ ma g'a k'awꞈ te cawˇ le. Awˬ ha 30 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ teh taˍ ve le. Hiˉ ceuˬ cawˬ. Hiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo aˉ hkawꞈ k'oꞈ-e k'o g'a hk'a dehꞈ k'awꞈ te g'a nyi le nu, hk'a dehꞈ g'a nyi. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon k'oˆ taˍ ve awˬ lawn paˇ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le g'a te cawˇ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le g'a te cawˇ ve k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ to co ha G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon teˇ suhˉ teˇ diˬ peu teˇ nyi ma taˍ leh hk'aˬ hk'e g'a te k'ai cawˇ ve ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw lo doˆ keu taˍ leh, chiˇ aꞈ leh awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve co co taiˍ taiˍ teꞈ ve co ha shiˍ uˉ suhˍ a shaꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi tehꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teh taˍ laˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suh peuˬ ve chaw kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve chaw kaꞈ suhˉ jehˬ htaˇ k'o, ngaˬ awˬ pon shiˍ uˉ suhˍ hk'aw le. Ngaˬ hui na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ pon shiˍ uˉ suhˍ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o, shiˍ uˉ suhˍ chi ve lehˬ hpu shi shehˉ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ vuiˬ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, jawˬ caˆ cawˬ leh chaw hkawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ leh, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui awˬ to nyi ma chiˇ aꞈ leh, awˬ moˍ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo teˇ suhˉ teˇ diˬ peu-eˬ tiˉ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh te k'ai ve yoˬ law k'o, co co taiˍ taiˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ ve hk'e leh, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ shinˉ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh g'a hkanˍ caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi teˇ geh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh bon hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo laˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve chehˇ sha cawˬ sha ve cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ bon shinˉ gaˬ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh bon hkawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui nyiˇ taw teˇ taw caˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e a veuˬ le. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ piˇ taˍ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le g'a ga te laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ a yaw laˇ htaꞈ caˉ leh awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ